كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا. Mulane Kanjeng Nabi niku unik. Nggih, unike ngeten nggih. Kabeh nabi anggere kabundut itu digenti nabi. Kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau cukup digenti ulama, disebut al ulama. Kanjeng Nabi nate guyon ngeten, diguyon tapi guyone Nabi nggih hak. Dadi wa min karomatil Ghazali di kitab-kitab dijelaskan Kanjeng Nabi nate ngendikan ngeten, ulama umati karosuli Bani Israil, wonten riwayat ka ambiya Bani Israil. Ulama umatku itu fungsinya padha karo Nabi Bani Nabi Musa gak terima. Bagaimana mungkin ulama disejajarkan nopo? Disejajarkan nopo? Nabi. Sehingga dalam alam roh itu Nabi Musa gak terima. Sebenar mat loh. Iya dari Kanjeng Nabi. Hasil buktikan. Terus Nabi ninggali Imam Ghazali. Ya ora kowe mesti diceluk. Iso perkara. Imam Ghazali ditimbali ditakoki mbek Nabi Musa. Man anta. Kowe iku sapa? Imam Ghazali ku jawabe anak Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Memang jenenge Imam Ghazali Muhammad sampai 3 kali. Ana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Jawabnya sampai panjang. Saya ini Muhammad, anaknya Muhammad, anaknya Muhammad. Saya orang Tus dan saya bermadzhab Syafi'i. Nabi Musa mulai tersinggung. Ditakoki jeneng jawab kecangkeman panjang. Jawab Imam Ghazali lucu. Cek lumayan kula pe jenengan. Kula nerangno jenengan pantes wong jenengan menungso. Jenengan malah kepanjangan. Padahal sing jenengan terangno ya alamus sirra wa akhfa. Ndak sing ngerti rahasia. Apa iku jare Nabi Musa niku? Jenengan ate tak ngerti pangeran wa matil kabiyami kaya Musa. Sa sing mbok gawa tangan-tanganem apa? Nabi Musa le jawab, qala dia asoya atawakkau 'alaiha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arifu. Sa ning tangan-tanganem apa? Jawab Nabi Musa kan ini tongkat saya Gusti. Tak gawe jalan-jalan, tak pakai angon wedhus dan banyak fungsinya lagi Gusti. Lah iya, wong ditakoki iku apa kok jawab panjange ngono gitu. Akhirnya Nabi Musa matur, "Ya mat, umatem pinter-pinter." Tapi mergo sing diundang Imam Ghazali, cara sing diundang kowe ora wae. Perkara tok. Tapi itu memang nyata. Ya, umat Nabi nunggoni Nabi itu nyata. Saiki kaya Aleppo kaya apa? Ngerinya di Aleppo, ngerinya di Irak. Enggak ada orang yang terlintas pindah agama. Kayak apa kecewanya orang Islam dengan kehidupan ini? Tapi tetap tauhid itu mantap. Karena mereka menganggap tauhid kayak ilmu eksak. Kayak ilmu apa? Wong melarat yang muni 1 tambah 1 2, wong sugih muni 1 tambah 1 2. Ahok yang muni 2, Agus yang muni 2, Nusron yang muni 2, padha kabeh muni 2. Berak cocok lah itu tetap muni napa? 2. Ayo saiki misale lonte betapa isa apa sampe 2. Sono ulama muni, tak muni 4 tah ben beda mek lonte yo gendeng jenenge tetep muni napa? Itu nah tauhid itu harus kayak eksak, sudah ilmu permanen. Mulane disebut nak wis tauhid kudu ansomi mil qalbi, wis permanen kaya ngene. Gelem napa la ilaha illallah. Nale kalimatu haqqin alihana ya wa alihana mu wa biha nufatu insyaallah taala minal kita. Lha iku umat Kanjeng Nabi. Barokah bayinah. Ya, barokah napa? Bayinah. Mulane muwasalah sambunge ulama mbek Kanjeng Nabi, nak ulamae jek gelem nerangno. Nggih, nek nerangno berarti gugur sangka dosa kitmanul ilmi. Tapi nek ulamae dhewe ora gelem nerangno, wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mergo ilmu nek diterangno dadi gampang kok nang ngajar kula. Ya kayak pangeran nak nerangno kan penak. Muhal Isa lahir tanpa bapak. Lahir kok tanpa bapak. Pangeran lan nerangno gampang. Nak Isa muhal, Adam wae muhal, malah tanpa bapak. Tanpa napa? Mbok. Saiki wong muhal wis dadi tanah kok dadi manusa meneh. Ya berarti Nabi Adam ya muhal iku ya kok tanah dadi
Dadi napa? Manusia. Jadi lewat penjelasan ini kan jadi gampang. Saiki kowe sampe dadi tanah, terus hidup lagi jadi manusia. Bedanya apa mbek awal manusia yaitu dari napa? Dari napa? Lewat penjelasan itu setidaknya orang kan menganggap mungkin, ya mungkin sekali jadi tanah, jadi manusia. Kalau Nabi Adam dari tanah jadi apa? Manusia. Itu lama harus ngomong gini terus. Mulane dari Imam Suyuti walaqad wasalna lahumul qala ay bayyana lahumul qaul. Rasulun minallah napa yatlu suhufam mutahhar. Wa idza sami'u lan alikane krungu sapa wong akeh. Krungu maknane ya krungu Allah wa omongan sing ora penting. Aisyat matekse pisuwan wal adalan piloro minal kufari sanging pira-pira wong kafir. Aradu mongko padha mengo sapa wong akeh anhu sanging iki lalahu. Maknane aradu itu mengabaikan. Jika mereka mendengar sesuatu yang enggak baik, mereka mengabaikan. Wa qalu lan padha dawuh sapa wong akeh, dawuh lana amaluna walakum amalukum. Kamu ya saya, kamu ya kamu. Lana amaluna. Lana itu tetap kedhe kita amaluna teng amal kita walakum lan iku tetep kedhe sira kabeh amalukum teng amal-amal sira kabeh. Salamun alaikum. Muga-muga te keselamatan iku alaikum ngatasi sira kabeh. Salam mutarokatin tegese salam perpisahan. Salim tum tegese salam sira kabeh minna sanging kita minasat mi sanging pisuwan wa khairihi lan liyane pisuwan. Dadi wong ape iku nek dijawab omongan elek semuni salamun alaikum. Wis urusan dhewe-dhewe lan tadi orang goleki kita al jahilina ing pira-pira wong sing bodho. La nashabuhum tegese orang ngancani kita hum ing jahil. Walam. Iki kula suwun ge sesuk nak menawi sing nganggur nderek wis kepengin niku. Insyaallah jam 6 ngantos setengah 8. Oke. Nak Pak Rum kepen ngamal nak kon nggih kopi nak lali iki boten napa-napa ora kok tuntut. Sampai nak sakit bayar ya ora apa-apa tapi. Tapi nak gelem yo terlalu ngamal arang-arang kok. Bayar jelas kalau kepengen saniki ilmu hadis wis dadi fitnah. Sidik-sidik wong takok hadise sahih ta ora macam-macam. Sampeyan ben ngerti kayak apa dulu Imam Bukhari meneliti hadis. Dan kayak apa meskipun hadis itu sahih, ternyata punya makna itibar, ya, punya makna nopo? Dan makna itibar ini kemudian yang meluas menjadi makna yang diikuti madzhab ahli sunnah. Misalnya begini, kalau contohkan, ini termasuk kealimannya Imam Bukhari, terus kemudian diikuti Imam Ghazali sampai ke kita, ini sampai ke kita. Misalnya begini, sampai nak darani asu najis orang misalnya, enggak ikut, jawab saja. Najis. Kotoran manusia najis. Terus batang najis. Nah, itu najis karena fisik. Ya karena fisik ya itu najis. Terus kemudian Allah ngendikan innamal musyrikuna najasun. Orang musyrik itu najis. Sekarang kamu salaman sama orang non muslim, wajib dibasuh enggak tangan kamu? Enggak, jawab saja. Enggak kan? Enggak. Dikai duit calon gubernur non muslim, wajib dibasuh enggak? Enggak kan? Ya, mergo duit atau mergo suci? Artinya begini, ngendikane orang musyrik itu najis. Kemudian semua ulama ngendikan natsul i'tiqad bahwa pikirannya dia itu najis. Kemudian ulama gawe kias. Kalau gitu najis itu tidak hanya urusan fisik atau materi fisik, tapi termasuk urusan maknawi. Buktinya orang musyrik secara maknawi dianggap. Nah, kemudian kita mengkiaskan itu. Kalau gitu kita punya najisnya hati saat kita hasud, dengki, degil itu namanya kita punya natsatul qalbi. Karena dengki hasud itu najis, nggih najis hati, kita berdoa Allahumma tahhir qalbi. Hati saya disuceni. Andai kan semua makna itu fisik, hatiku suceni. Nak ngilangi najise asu-asune dibuat. Nak ngilangi najise tletong ning masjid tletonge dibuat terus atimu ketok. Mergo napa? Kan tidak begitu karena najisnya hati adalah najis non fisik. Yaitu ketika kita dengki hasud. Nah, ya kira-kira seperti itu. Bagaimana mungkin semua perilaku ulama mbok takokno hadise piye karena kadang dan enggak kadang ya seringnya ulama menyimpulkan dari hadis sahih. Tapi kesimpulan yang tidak keluar sampai menjadikan bid'ah atau khurafat karena itu kesimpulan
sing dimaknai secara iktibar. Mulane ngendikane ulama-ulama wal iktibar maslaku dawil absor. Jenenge iktibar itu maslak, satu metode yang dilakukan semua orang yang mau berpikir. Paham ya, semua orang yang mau nopo? Berpikir. Ya carane mikir ngoten niku. Misale innamal musyrikuna najas. Oh, berarti najis itu tidak hanya yang fisik, yang materi, yang maknawi juga ada yang najis. Terus ada ayat, fala yaqrabul masjidal haram, maka mereka tidak boleh dekat sama masjid haram karena masjid itu tempat suci. Tidak boleh kemasukan orang yang najis. Dalam konteks ini orang musyrik. Makanya dulu itu ada wali, justru karena kalau sholat itu di luar masjid. Tapi udah tiru loh ya. Nah sama niru kan gaya-gayanan tok. Terus ketika dia jadi wali itu banyak yang heran. Ini nak sholat gue burit pol, malah jadi wali, sehingga ngarep pernah jadi wali. Ternyata dia setiap melebu masjid itu nangis. Ya Rabbi hada baituka. La yang bagi limisli ayat khula bisa toka ya Allah. Ini rumahmu ya Allah, begitu sakral, begitu suci. Saya orang enggak benar, enggak pantas masuk masjid. Tapi saya harus sholat, Gusti, harus jamaah. Tidak sholat gue guru. Aku makom wis ngono. Lah kowe kok ngarep semangat. Lah wis ngono makom. Kowe makom fikih. Fadilah sop awal. Macam ngajimu lagi tok kono. Wis ngono. Ngono ngaji ku sing suwi kaya kula nu ngajine wis suwi. Ijek sinau. Lah kowe ngajimu ijek pokoke fadilah sop awal. Yo wis apike wis ngono anjane ilmu tok kono. Wis biasa wae. Lho kula lagi afdol, kula lah yakin afdol sop awal dibanding guru. Yakin ada yakin. Tapi kira usah ngenyek sing gurin, jangan-jangan sing guri duwe ilmu juga. Tapi rom lagi tak terangno itu. Terlambat. Jadi ilmu itu macam-macam. Tapi kira usah tentang sunatan mutaba'ah Abdul Sufuf itu adalah sok. Tapi banyak juga ulama sholat dulu. Ya kadang-kadang istirok li nafsi. Kadang-kadang sakit khotibe, dene wong alim wong ngarep, wong khotibe meruntus. Ya oleh wae. Terus kulon kesunatane Jumatan itu guri. Misalnya kalau Mustafa tadi khotib pulau kok ngarep, bayar itu khutbah. Terus ngono ada munggah-munggah barang, ada sopan gurune ini misot. Jadi uangku kudu kan, kulo kaget. Jadi ilmu itu macam-macam. Di ilmu itu apa? Dan ilmu yang macam-macam ini adalah kesimpulan dari kadang dialeke Allah mbek Kanjeng Nabi. Ya, terus itu disimpul-simpul loh jenenge wal iktibar maslaku dawil absor. Wal iktibar maslaku dawil absor. Ini contoh gampang misalnya ngeten. Ini tak contoh ben sesuk sampean waktu sambung. Jika ada lelaki dan perempuan itu konflik dalam keluarga suami istri, maka fab'athu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliha. Situ kirim delegasi, yang satu kirim delegasi. Suatu saat Sayyidina Ali konflik besar sama Muawiyah. Konflik besar, orang tahu semua peristiwa Siffin itu. Terus Sayyidina Ali ngedikan gini, ya Muawiyah, kamu kirim delegasi mediator, saya juga kirim. Karena kamu dengan saya ini sudah terlalu tegang, kalau kita bertemu pasti tegang. Kirim orang yang netral, yang jadi mediator. Terus si orang Khawarij tadi berantak. Malihada hukmun. Ini hukum apa? Tidak ada di Quran hadis aturan mediator. Kau no Quran mediator. Jari wong Khawarij. Sayyidina Ali ngendikan, Sayyidina Ali masih rileks. Sayyidina Ali baca ayat tadi. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jika suami istri takut konflik, maka jangan suami istri ini yang ketemu karena roh raine wis mangkel. Kirimlah mediator orang lain yang adil. Terus ngendikane Sayyidina Ali, wa amru ummati Muhammad a'dhamu min amri rajulin wa imra'atin. Urusane umat Nabi Muhammad lebih serius ketimbang urusane suami istri. Lah nek urusan sepele wae butuh delegasi, apa urusan ekstrim. Nangis akhirnya sahabat. Bahkan mau Khawarij saat itu yang iman ribuan. Akhirnya pro Sayyidina Ali, jebule ke ngalim tenan lho. Piye iki? Lah nek kabeh mbok takokno hadis iki Quran iki kowe ora tau iktibar. Nek cara wong iktibar ya masih ora ono Qurane tahu betul arah maknanya ke sana. Paham ya maksud? Paham ya? Mulane kowe sing alim sing tenan. Salat kok ngarep ya apik pancen fadilah sofawal, nggih.
Nggo guri ya apik, tapi ojo nggo guri sing sofe dhewean ya ora ya maksudnya. Terus kowe aneh-aneh nggo guri kepen dadi wali. Wong kula sing ijazah ya ora rido, nak model ngono iku ya ora rido. Ya wis tetep apik. Terutama wong alim nak makmum yo guri ae, sakake imame mari dredeg. Wong kula nate ngalami tenan ana tiyang khutbah. Dia enggak ngira Mbah Mun itu Jumatan di situ. Niku Mas Obar iku ya Allah, kena apa Mbah Mun Jumatan teng mriku. Utusan. Kula akhirnya Mbah Mun itu kalau Jumatan di belakang. Kula roh Kiai Sahal tuh kan sering makmum Kiai Sahal. Nek Jumatan nggih teng mburi. Malah teng pinggire mobil pas. Jumatan pun full terus beliau rawuh nggawa mobil. Mobilnya pintunya pun bukaan terus gelar sajadah terus mungkin nak salam ya mun kundur. Itu tak ngira ngamanno khotibe. Kayak iso khutbah ngarepe Mbah Sahal. Meriang kan? Nah, ya mulane kula nak salat go guri aja tiru. Gus Pak salat go guri, berarti sunah yo keliru fungsine beda. Kayak kok karep go guri ora ono pengaruhe. Dadi wong yo mikir kias ma'al farik cara ilmu fikih. Nak kiasno ma'al jame'. Ma'al jame' itu pemersatu ilat. Aja kias ma'al farik.